Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikadbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan nga Annabel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Jak amo ti aramidek. Gaputa nagpukawen ti panagtalag ko iti mismo nga amak. Manipod na amuak ti palimed. Ngay nararamid na kabayatan ti panagsakit ti ina. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod ni pagayam nga Annabel. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Saan ka pa yung umunag dita silid ni Mami? Taapay, mapan ko kitaan. Kasarsarita na di caregiver na. Caregiver? Naklaat ka mo niya. Sino tinangala ti caregiver ni Mami? Ni Daddy. Anya? Mangarugin sa into no bigat. Uraya mon arumwar sa kaumunag. Mami, inggataan kay ti paborito ma siopaw kan pansit kanton. Gatang kaagatang. Ngam tsak matlaang makmakan. Mangan ka uray basit laan. Manganak mat. Mami? Sino di caregiver mo? Koni tinagan na. Kaya't ko kuman ti baturugan. Tanay, kasla na pambanuga. Sige, Mami. Aginanakan. Ilutuak mo iti pangrabyan da daddy kan ni Boyet. Sige, tamaturo kak nga rodan. Nalaing ka nga agluto, Annabel. Nalalam ti panagluluto ni Mamim. Sinurusuruan nakmat kami ni Mami, di napigsapay. Aywan, ni ngay manong mo. Makibas basketball di tarwar. Inayabak matan ng nabsub ka nupay, Daddy. Kasta ka di. Dad? Apa niya nilaam ni Mami iti caregiver? Kasapulan na, saan ka di? Awan mo't ngamin makasango namang taripato kan kwa na taad damot trabahom. Ni manong mo, kanayon mo't armuar. Kat si Kangay? Masapul ngagtrabaho ang met. Dakkel ngamin ti magasgastos ni Mamim iti agas na. Sumrakan ni Connie inton bigat. Registered nurse dayjay. Iso sigurado ang maiwanan na na bag ni Mamim. Mami, sumra ka ko niti trabaho. Sige, akanat ka. Sumra kinton madamdaman di caregiver yun. Sige, mapana ko na. Tumarin niyo tayo agas yun. Kan mangan kayon to, Saan nakapakadanagan, Annabel? Day takit in trabaho ti asikaswam. Nakariing kagayaman, ma'am. Siyak ni Connie, ti caregiver mo. Kasta ka di. Orasan ti panangan mo. Talpasan na, agtumarkan iti agas mo, ha? Idi sumlat ta, di talamisaan. Siya akon di makaamo amangan. Marigatan kan sa, ma'am. Bayam asubwan ka. Trabaho teta. Kababain. Pagpainan nyo kumangay, italag yu kanyak ti pagkasapulan nyo. Siyak ti makaamu kada kayo, ma'am. Akyamanak, nukasta.
Nakaturo ka ni misis mo. Kumusta ti ka sa saad na? Stable man. Adala ang tay marik na naasakit. Ngam gagangay laday jay. Di mo kumabaybayan ni misis ko. Di ka madanagan. Oh, karga akpay day tapinggan mo iti makan. Saanan, tanabsuga kon. Si kakit di mat. Gumatang-gatang ka iti makan. Di mo mat ngarod ka nin amin. Saan nga Ruden? Boyet! Umay ka, tagsasango tayo kadako ni nga agmerienda. Nabsugak pa'y dad. Mapanak pa'y dita silid ko. Apay day ta anak mo. Nagsuplado. Talaga kasta na day ta. Ala, ituloy takit din ti agmerienda. Ay, narabyanak manan. Sana ko na nakaluto. Anya nga iti pangrabyan tayo. Asino ko matilotwam? Datayo Ni mami, ni daddy, sika, kansyak. Mangan kano dadadi ka ni Connie, Jerwar. Anya? Nasang putak mo't idang agmermerenda. Anya ti kayat mo asawan? Panagkunak, nabayagdan nga agam mo. Anya? Diyak kayat agpanunot iti sa bali. Ngamadit agparparik na kanyak, Annabel. Apay payla ang anaskan nga umay nagsukunan dito balay. Diyak kaya tamabanog kang agbiyahe. Ang mga numakadlaw dagiti anak mo. Man ano kuma, numakadlaw da. Agmauyong ka ka din. Si bibiyag paylaong ti asawam. Mamuandan tumot lang ti agpaiso. Ala, partakam ket diti agdrive. Tani aldahon. Da nagmunaya. Agam tikayat ko. Agdate tapay ko ma. Sakbaya mapantay di balay. Anya, among ka diti sasawam. At dapay trabaho. Mail-iliwak nga Ruden kan ka. Agdal na kami. Ibatam tay imak. Tapno makadrive ka na sayaat. Annabel, mabalimit siguro na planuan tanti pa nagkalay sa ata. Diyak pa'y mo. Masakit mo't nga ni mami. Sa bagay, sa anak mo't nagapapura. Si kalat ati agdesisyon. Ngam kayat ko, agkasarta ko man iti kabita na panawan. Sapay lang ko matamaawatan na, Josh. Mabit lang yan. Umawawag mo manong ko. Hello? Ada kami dito yung restaurant ka ni Josh. Apay manong? Ha? Sige, umaya ko na. Bye. Annabel, anya tinapasamak. Ni mami, agawid ako, Josh. O sige, itulod kan. Mami. Annabel, Boyet. Awaten tayo ti amin. Aginanan ni Mami yo. Mami! O anya, nakasagana ka din ng iti gamit mo, sweetheart? Sweetheart, kaipungpumpun pa'y lang ang nipakit mo. Mapantan ije Boracay? Nabayagan na plano tada ito, sana ya. Ngam... Iragrag mo pa'y matipanes mo Si kakit di man. Umay ka man. Ibatan na kumaan si Kadani. Ayan ni Daddy. Manunal daw nga awan dito balay Si kakit dimet. Damagang pala. Nagawit iji balay di babae na. Anya? Adda babae na? Si bibiyag pala ni mami. Linuklukunan. At dan relasyon da iti dayjay ako ni. Saan?
Di kan tumot mamati. Siyak amis mo tinakakita. Na imatangak no kasanuda nga aglin na ilo. Anya, Jak lang imbagakin ka idi. Angam ita. Rumbang ama-amuam tipod no. huston manong. Jakon kaya tanagkan day tangay magpagkaman. Nagsakit mata na panunutan day ta. Masaya tada ka dito'y balay, Annabel. Pag-awi Daddy. Nanipod na itabon ni Mami. Sanda ka na makitkita dito'y balay. Pag-awid ka diti ayan ti babaim. Annabel, Tsak laing pagarop. Naiturod mo alinoko ni Mami. anak ko, maawatan da ko ma. Anya ko matirumbang nga awaten mi kan ka. Ti panang lokom ka ni Mami. Adan kayon, iti usto pa nagpampanunod. Iso ang maawatan nyo kumamet, noan niya dagi. Saan? Ah, Saan mi ang maawatan ti inaramid mo, Daddy? anya. Nagsakit tinaramid mo. Iso ang nasakit tinagamikan ka. Nagsungbat kami ka ni Daddy, Itay. Oh, taapay. Adda relasyon da iti caregiver ni Mami. Bayamon. Nataymat ni Mami, oh. Uray pay. Jack maiwaksi dito'y panunot ko ti panang loko na ka ni Mami. Anya nga rod ita ti planom? Pumanaw ako ni Jebalay. Anya? Wen, agkasartan, Josh. Agkasargaya man ni Annabel. Anya. Apay, di mo pa'y amo? Awan nga minti bagbagana. Nukas diyang agkita ka nagsarita kami. Nukas ta. Awan timbagbagana kan ka. Agam sana rumbang akas diyay tinaramid na. Siyak ti amana. Ket no agkasar. Siyak ti rumbang amang itulod kan kuha na iti altar. Bagbaga am dagiti anak mo. Takas la saan da kamutan aras respetuan. Kaya't ko tumulong iti kasaryo iti anak ko, Diyos. Ay, kahit wala, Daddy. Apay di man laing bagbaga kanyak ni Annabel da ita abanag. Awan ka di ti karbengak tapno maamuak da ita. Espesyal ngal daw da ita para kada kayo adwa. Ket kayat ko, naisang sangayan ti pan nakaisagana ti amin. Mawatan kayo, Daddy. Ngamjak mat madiktaran ti anak yo. Ado gayam ti rumbang amabaliwan dito balay. Boyet, Anya ti kaya't asawin dagito'y nagado agamit dito'y salas. apay, saan ka di pa'y ngayon baga ni Dadim? Nga anya? Dito'y kamin nga agnaad. Anya? Nanginangamin no agrenta kami pa'y iti apartment. Kasta ka di. Awan gayam, baliwak da iti ornos ti balayan, sukatak dagito'y daan agamit. Saan ang mabalin? Tapundar ni Mami dagita. Aramidak ti kayat ko. Kayat yuman wan no saan. Gaputa siyak itan ti asawa ni Daddy yo. Anya ko matikarbangan day ta ababaya mang baliw ti urnos ti balay. Ad-adda lang arudan akagurak ni Daddy ti kasta mapaspasama. Awatem nga minen. Saan? Jack kayat. Agkasar ka nga da sakit tinakam mo ka ni Daddy. No napakawan mo ni Daddy. Siyak. Saan? Nalawag apa ng loko ti inaramid na. Linuko na ni Mami. Wan gayam Dani. Imay dito'y balay itay ni Annabel. Apay di naman lang imbagbaga. Si kanti umasidag kan ko na. Si kanti agpakumbaba.
Tapod numat ngamin ang nagbasol ta. Jakayat nga umadayo tirik na ti anak ko. Isungarod asikan ti makisarita kan kwa na. Kasla di nak maawatan ni Annabel. Ilawlawag mo ti amin kan kwa na. Patsyak ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Umadanin ti panagkalaysada ka ni Diyos. Di nak man lang asit ganapulos. Nagsakit a panunutan. Kasla napukaw, ti panagtalak ko iti amak, Mr. Lonely. Ket gapo iti dayta. Kasla jak kayat, nga iso ti mangitulod kanya iti altar. To'y pagayam mo, Annabel. Pagayam nga Annabel, pudno ang nagbasol ti amam. Tas ibibiyag pailaang ti inam, ket nagbabain. Ang anyangay nga rod, nalpasen. Ket no si pupuso man ti panagkidaw na iti pamakawan mo, ay ket pakawanan mo. Tawurayan niya pa iti napaspasamak, amamlatta. Tatay ko nada nga ruden, ti Diyos tupay ket mamakawan. Si kantulakit din a tao. Isu a pakawanan ti amam, tapno lumag-an ti panunot ken riknam. Bueno papagayam kay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam nga Annabel. Adinan inlanan ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti madireksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo.